77 million som, eki xanalı úy, qurılısı juwmaqlanbaǵan úy, 6 sotık, eki xana, 77 million som, qaytamız, kelisemiz. Xojan awıl, 75-91-diń jolı. Qaytadı, kelisedi, 77 millionnan bolǵanınan izin dawam etip salıp ketseńiz de boladı, qáleseńiz basqasha qılıp ózgertip jiberseńiz de boladı. 88 kodı menen 355 94 94 nomerine baylanısıw arqalı siz usı 6 sotıklı dım jaqsı orınnan úy tiklep alıw imkaniyatların úyrenip shıqsańız boladı. Azǵantay pul menen jer planı izlep júrgen doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Jaman másele emes, qolay variantlardıń biri. Bunnan keyingi sizdi kútip turǵan qattı ájayıp úy-jay, kvartiralı jer orınlardıń videolarında kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.